Hello, sopite ho, tunin thusim thah ngai kit din kahin lem kit uve. Lengpa Ahab le Naboth kitipa lengpi lei thusim ana ngai kit ute. Israel leng Omri chapa Ahab kitipa hin Samaria khopi a kum 22 sungin lengvai apon, ama masanga leng jouse sangin Pakai dounan achonsen, hiche ho bana Sidon lengpa Ethbaal chanu Jezebel akichenpin, Baal doi jong ahouvin, chule Samaria khopi a Asherah pathennu lim jong atungdoh in, Baal houin jong asan, maicham khat jong asempeh in, maicham chu houin sunga akoije. Hichan geiya hi lengpa Ahab in chonset abola Pakai douma a ana um ahi. Hiche ban joma chun First King bung 21 na kimu bangin, Ahab in Jezreel khoa Naboth kitipa chu ipi ti ana tha ham thusim ana ngaijom kit ute. Jezreel khoa lengpa Ahab leng inpi koma chun Naboth kiti pasal khat in lengpi lei khat ana neije. Hichun nikhat hi lengpa Ahab Naboth koma achen ajah a, na lengpi lei khu neipetan, ka leng inpi toh kinai ahin, alei khu anche lou hin tuna din kadeije. Akhel in lengpi lei aphajo cheh nape nange, ahilouleh nadeijoh ding le aman lhingset pe nange ati. Ahin Naboth in hiche lengpi lei khu kapu kapa gou ahin, nang kapeh ding chu Pakaiyin eingaidam mai hen atin anompoi. Naboth thusei jeh chun lengpa Ahab alunghangin, lunghimo tah in inlam ajonin, jalkhun a akisep lhun, inbang aven, nelou chalouvin aumlo tai. Hichun ajinu Jezebel akoma achen, ipi dia hibanga lunghimo a nelou chalou a um nahim tia adoh le, lengpa Ahab in, Naboth in eihouse, alengpi lei choh ding ahilouva, adeijoh jongle akhel ding khat peh dia kasei le, eipeh theilou hel din aseije, hijeh a chu lunghimo kahi ati. Hichun Jezebel in, nang hi leng nahi ham nahilou ham? Hitia naum le iti Israel chunga lengvai napoh jou ding ham? Thouvin, haldoh in an kineh in, Naboth lengpi lei chu ken penang kate, ati. Chuin Jezebel in lengpa Ahab minin lekha tampi ajih in, lengpa Ahab mahol anamkhumin, Jezreel khosunga vaipote le ja um domdom miho ape. Hiche lekhathot na chun hitin akisune, nikhat an ngol din seijun, japi koukhom un lang, Naboth hi jabol uvin. Chule, panna bei mi phabep chomkhom un lang, Naboth hi Pathen le lengpa gaosap dolin, amaichang tah hehseu hen. Chuteng khopa ma kaidoh un lang, seplih jeng uvin tin akijih e. Jezreel khosunga vaipote le ja um dol hon, Jezebel thupeh bangin abolun, Naboth chu khopa ma akaidoh un aseplih tauvin hichun, Jezebel aga hilun, Naboth kathat tauve, atiuve. Naboth thi thu ajah jah chun, Jezebel in lengpa Ahab jah a, Naboth athitai, alengpi lei chu gakilo loi tan, atile, apettah chun Naboth lengpi lei lo din Ahab jong alhaijel tai. Hichun Pakaiyin Tishbe khoa themgao Elijah jah a, Samaria khopi a lengpa Ahab henga chen, Naboth lengpi lei laija umpet ahi. Seipeh in, kei Pakaiyin kaseipeh ahi. Nangin mi natha a chule, alengpi lei mun jong nalo ding ham, ati. Chujongle hiche hi seipeh in, uichaten Naboth thisan ale nalai uva chu, nang thisan jong ale diu ahi, tin aseije. Gatin, tin Pakaiyin Elijah koma aseije. Chutengle Jezebel chungchang thudol a hin Pakaiyin aseitai. Jezreel khosunga uichaten Jezebel thilong aneh diu ahi, ati. Chule Elijah in athusei ajomin lengpa Ahab jah a, na inkote khopi sunga thi jouse, uichan aneh diu, gamla a thiho chu muthongin aneh diu ahi. Lengpa Ahab banga Pakai vet dia hitobanga thil dihlou bol dia kipedoh koima aumpon, aboncha a hi ajinu Jezebel tilhahna abol jeng ahi. Hiche laiya kona jildoh thei chu adihlouna a, aji thu a chonho din thilpha boldohna aumpoi ti akimudoh theijin ahi. Pakaiyin themgao Elijah koma asei dia athumop ho Elijah in asei soh phatnin lengpa Ahab in aponsil abottel paijin, khaodip pon akisil tan, nelou chalouvin aumin chule khaodip pon silin alumin, mai nguichet le lunghimo tah in avah lele tan ahile, Pakaiyin Elijah themgao jah a, ka angsunga Ahab kingaitom khu namum, hibang tah a akineosah jeng jeh in ahin laidam sungin manthahsah da tange, ati. Lengpa Ahab le Naboth thusima kona mudoh thei chu, akhatna a, ajinu thuthu hi behseh pasal in bolkhel aneije. Anina a, lamkai thanei ahi mana avaicha ahilouleh milham chunga noise bol kiti chu asempa douna ahi. Mihem koi hijongle chonsetna ijat nei henlang, bolkhel tohkhel ijat nei jongle, Pakai henga akileh kitna Pakai koma ngaidam akithum ahile, Pakaiyin ama dia thugah ana ana semsa jong akhel a, ngaidam achan thei ahi ti hiche thusima kona ikihil nompi pen u chu ahi.